Khuluma phathi kwabantu bakho abazokulalela silo ukuthi silo sithini. Uyamemeza kandaba bathi uyinkosi yohlanga. Uyamemeza kandaba uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Wasibiza savuma. Uyinkosi yohlanga. Mana Nkosi yohlanga. Mana Nkosi yabantu. Mana Nkosi yohlanga. Mana Nkosi yamakhosi. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Wena wesukela dumabala lapho wengemuka kungemtholo uhlapha kaphulumilo obusendulinde uba somphatshongo wena ogqilemane bathi fanele yawusisihlangu wele khwendaba bathi yekeni ubumnyama bayo buyesabeka ifanele khawucela imvula yebo nkosi enkulu unqabela abantu ukudonsa amanzi aphuma embotsheni yebo ngezomtshezi isiguqa simnyama esifuna amahlamvu asendoda asuka phezu kothukela umsindo otilingwengwani ubange ngabasentingweni yebo naqhinya bathi tsheke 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 bathi tsheke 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 okamsweli okamsizima bathi dlondlo lena engaphuli maphiko zonke izidlondlo ziphula amaphiko osingele izwa sehlungwane ngombhombolozi yebo ngamavaka amavaka asengwegweni nawasendlondlweni abaleka abhangazela ikhambe elilodwa sehlungwane bonke abakhaba mledoxeleni thembelela wena lwayo wena usintambanana yabona ngesihembesi hlayede banxahasa abafazi banxahasa bazolwesifayeni njengamathole azamathole azawubala wena wendlovu wena wendlovu. Ngiyathokoza, ningahlala phansi. Mphathi wohlelo, Ndabezitha, Mageba, mntwana wakwaminya, ngokubambisana abatwana, nina beSilo, ngithokoza kakhulu ukuba mangithole leli thuba ukuba siphinde sihlangane kulo mkhosi omkhulu kangaka noyusikompilo lethu thina Zulu nabeNguni. Nina beSilo, ngicela ukuba ngibonge kuyihambeli zethu enamhlanje ngingeke ngizethule ngoba sezethuliwe, sewukuthi nje thina sizibonge, sibonge ukuthi ukuba khona kwazo. Nina beNdlovu, thokoza kakhulu abatwana indlunkulu kaZulu ekhona, omkhulu bami, obaba, o-anti bami abakhona phakathi kwethu. Nina beSilo nodadewethu nabafowethu abakhona phakathi kwethu. Nginenhlahla enkulu ngingasasho kwaZulu kuphela naseSwazini. Nina beNdlovu, ngithokoze kakhulu Dokotela uMahlaba, MEC we-Sports, Arts and Culture KwaZulu Natal, uhlezi unami Mahlaba ngaso sonke isikhathi. Ngiyathokoza ukuthi ukhona kanye nathi kulo mcimbi. Njengayo yonke imicimbi yaseNdlunkulu. Mina beSilo sengingena emakhosini njengoba ngibe khona ukubonga okukhulu Ndunankulu Shenge, Sekela Ndunankulu usesemadungeni ngokuba khona kwakho usushinga sihlalo wendlu yamakhosi KwaZulu-Natal. Ngiyathokoza Nkosi yesizwe, hlezi uzabalaza kanye nathi ngaso sonke isikhathi. Pheka umsebenzi omkhulu kangaka osemahlombe akho. Ngithokoze kakhulu ukuba khona kwenkosi Cebekhulu, Nkosi yesizwe, Nkosi uNonganga, Nkosi yesizwe, lokhu sayibamba nawe kusaphila undunankulu omdala. Ngiyathokoza ukuthi namanje usasekhona, Nkosi. Nkosi yakwaMngomezulu, ngiyathokoza Dlakadla omkhulu ukuthi nawe ukhona ukukhumbuzela phela amasiko ayeshiwe indlovukazi yalapha ekhaya, umntanenkosi uMantombi ongizalayo kanye benoMdlokombane uvukudla amadoda. Ngiyathokoza kakhulu nawe Nkosi uTembe Ngwanase, lolu siko naliqala naye uMdlokombane nendlovukazi namanje usalibambile, futhi ngiyathokoza kakhulu Ngwanase ukuthi nakhona kwaTembe usaqhubeka nalo kanye nathi namhlanje lapha eMachobeni. Ngiyazi ukuthi ngeviki eliphelile ubuwenza umkhosi wamaganu khona eMachobeni, esahlala nawe phansi kule nyanga ephelile ukuthi ubusiseke. Ngiyathokoza Ngwanase. Ngiyathokoza Nkosi uZikhali. Ngithokoza kakhulu Nkosi yesizwe. Ngithokoze nawe Nkosi Mathenjwa, mzawami, ukuthi nawe ukhona. Nkosi yakwaNyawo Dumakude, Sibali waseDlukulu, ukuthi nawe ukhona. Kuningi okusixhumanisa nokusihlanganisa nawe. Okwenzeka eDlukulu kuyakuthinta kakhulu Nkosi yesizwe. Ngithokoze kakhulu enkosini yakwaGumede, inkosi yamakhosi, Nkosi uGumede, ubuhlezi useduze kukaMdlokombane ngaso sonke isikhathi, futhi ubukulo ibhodi leNgonyama Trust la uMdlokombane ayekuthume khona. Inkosi uGumede ngisacela ukuthi nginichazisele ngayo ngoba yayisebhodini nje, wayifica igijima lapha emagcekeni lapha ekhaya, umangatha ngoba phela inkosi lena igijima ize ibe mfisha, athi cha, umfana walapha ekhaya mina. Lowo moya nina beSilo ngicela ungapheli ngoba umuzi wenu lo. Nina beSilo. Ngiyathokoza Nkosi uGumede. Nkosi uGumede futhi wasiqakatha. Nkosi uGumede, ngiyakuthanda ngoba ngibo usashisa abantu bebheka le nale, wama nje wathi mina isilo sami ngiyasazi ukuthi ubani. Ngiyathokoza Nkosi yesizwe. Thokoze kakhulu ugogo waseNdlunkulu, inkosi yakwaNxumalo, Nkosi yesizwe, inkosi ikubusise ukuthi ukhona. Ngithokoze Nkosi yesizwe, inkosi. Wamodumo ukuthi nawe ukhona phakathi kwethu Nkosi uMthethwa. Ngigcine sengivala emakhosini inkosi uNtombela. Ngithokoze kakhulu Ncanana, uhlezi ulapha ekhaya. Uhlezi usebenza ubeke nje eceleni ukuthi usibani wena. Kodwa isebenza imisebenzi yalapha ekhaya. Awukuthathi ukubeka ekhanda ukuthi umeya. Umfice uncanana umfice egqoke ibhala la. Imeya yonke. Zimbalwa-ke iy'menge ungafice y'gquba amabhana egcekeni. Uncanana uyakwenza-ke umfana wasedlukulu ngiyathokoza Ncanana. Nina beSilo ngingabi mude iy'hambeli zethu ngiyathokoza kakhulu umalume Mfundisi uDlamini. uRoyal Chaplain walapha eNgwavuma hlezi sibambene nawe umsebenzi walapha eNgwavuma kusuka kusaphila uMdlokombane nibambisene kanye nomntanenkosi. Ngibonge kakhulu kuwo onke amakhansela akhona la nahlangene noMkhanyakude ukuthi lo msebenzi omkhulu kangaka uhambe ugcine usuyimpumelelo. Angithandi nina beSilo ukwanda kakhulu ngamagama. Ngiyake ngithi isikhathi esiningi ubaba wami uMdlokombane kuyoba kungashona ilanga lokhu emi la ekhuluma nami. Wakhuluma kakhulu nani ubaba wami, angidingi ukukhuluma nani-ke mina. Ngizodame nginikhumbuza nje ukuthi wathi. Ngalokho nina beSilo ngiyathokoza umkhandlu nabo bonke abenze lo msebenzi weSilo ukuba mawube yimpumelelo. Ngibonge kakhulu umbutho wezokuvikela ukuthi ube khona umbutho wakwa-health ongaphansi kaNkosazana uNomagugu. Ngithokoza kakhulu lowo mnyango ukuthi nawo ukhona, sihlezi sibambisene nabo. Ngithokoze kakhulu ey'nduneni zamakhosi, amabutho ngubo yobukhosi Mavikela sihlalo. Ngithokoza kakhulu. Hlezi sibambene nani. Ngithokoza kakhulu ukuthi kade ninami ePhalamende sabambisana umsebenzi wesizwe wahamba kahle. Vula unyaka. Namanje iseminingi imisebenzi esisazoyenza ngoba ngeviki elizayo sizobe sivula indlu yamakhosi oLundi. Ngiyanidinga ukuthi nibe khona nibeSilo isivivane omama bomama bami ukuhlala nomntanenkosi. Ngiyabonga ukuthi nisasekhona ibutho ley'ntombi. Hawu, ngibonge kakhulu Omama bami eSwatini ningibongele kakhulu kuShifu Malinza bakithi. Namanje sisabambene noShifu Malinza. Ngalamazwi ngithi ngiyawuvula umcimbi wamaganu oyoze uphele kusasa. Ngizobe ngingenani kuze kube kusekugcineni. Ngiyathokoza kakhulu Nkosi. Wena kaMsimu ujovele ngesiliba okuphakathi kwamaNgisi okuphathwa amaqadasi inkonjane edukele ezulwini ezinye idukele emafini unowela mumfa ebengwamakhosi ebengwawoshaka ebengwawodingane umjayisabela ebokweliphesheya.